Azul, sslam, Ṛebbi fell-awen, bonjour, nebɣa kan ad d-nawi ttṣawra-kini i d-tefka la cellule de communication n la wilaya n Tizi Uzzu ɣef yiwet tegnit tameqqrant utṛaḥem ɣef imeɣrasen neɣ ccuhada i iɛawden neḍlen-ten di tama n At Rgan, taddart At Rgan, taɣiwant n Bugni Geɣran, dayra n Wadya, lwilaya n Tizi Uzzu, ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Aṭas i d-iḥeḍren tignatin-akini, mačči yiwet kan, aṭas n tegnatin, d tagnit tameqqrant, mi d tignatin nniḍen i icudden akkit ar usmekti-akini imeɣrasen yefkan lerwaḥ-nsen ɣef tmurt-nneɣ, u diɣenni, bien sûr, ɛawden anḍal n 81 imeɣrasen neɣ ccuhada dakini di tɣiwant, donc di taddart n At Rgan, tɣiwant n Bugni Geɣran, dayra n At Wasi, dayra n Iwaḍiyen, lwilaya n Tizi Uzzu. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim ttṣawra-kini, ihi, i d-tefka la cellule de communication n la wilaya di la page Facebook-ines. Attan ɣur-wen. Akka, ad iṛḥem Ṛebbi ccuhada, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad iṭwel Ṛebbi di leɛmeṛ n yimjahden i d-mazal di ddunit, ad iṭwel Ṛebbi di leɛmeṛ-nsen di tegnatin n lxir d lehna. Akka wen-nniɣ ihi, d tignatin i d-yellan di taddart n At Rgan, taɣiwant Bugni Geɣran, dayra Iwaḍiyen, wilaya n Tizi Uzzu, anda ɛawden neḍlen deg iẓekwan n ccuhada, donc n imeɣrasen, 81 deg-sen. Donc, voilà d acu nebɣa ad d-nefk ttṣawra-kini i d-tefka la cellule de communication bac ad twalim belli l'importance de l'événement i d-yeḍran di tama, donc, n At Rgan, ad iṛḥem Ṛebbi ccuhada. Tanemmirt-nwen, ar tufat.